Sikhohlakali, sigebenga, silwanyana, umbulele umbulala usithi okwenzileyo okwenzayo kuyimfihlo oyoyifihla ifihleke ufihlwe nayo kwelakho ifihlo. Ulibale ubukelwe, ujongiwe uyabonwa, uyabonwa nguThixo wakhe ongasithelwa nto. Owu, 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 zibonakalise Thixo wabo. Wee mbulali wee, ucocile wacocisisa ucoca konke okunothi kukubambise. Kanti awuqhashanga, awunakuqhasha kuba konke kuvele gca gca kweyona nkundla yethu sonke. Eyothi gqi ulibele, ithi gqi okwesela ikuxwayise isohlwayo, sohlwayo eso sixhakaxhaka sixakekile zingxangxasi zengxubakaxaka zokwenzileyo. Gqi isijwili sijulile, siphuma ezantsi kumntu ongenamandla nethemba. Ndicela uxolo, ndixolele, ndiyakucela ungandibulali. Agqibele ngothi, Thixo ndafa. Ngenye imini, ngelinye ilanga, ngolunye usuku, iindlebe zakho zonkenteza zinkenteziswa sisikhalo somfi soxolo. Mpumlo zakho zixakwe kuphefumla livumba legazi lomfi. Mehlo akho de atshotshozele kuwatyikitya ucinga kosithela ixhoba lakho elingumfanekiso ophilayo kumehlo akho, elingumvaleli kubomi bakho. Ezethu iindlebe zive into engakholelekiyo nengaqhelekanga, umbulali ecela into angazange azi iyaphila. Uxolo.